Үс алҕааһыннаах чаан олгуйга хаһа киэҥэ халыҥа, сыа киэҥэ эмиһэ буһа баран сатаан баран, хойуура уолан хооҥкура тоҥон хаалбыт эбит. Били уол маны көрөн баран мэнээк-мэнээк элбэх саҥаны биллигирии турбута. Көҥдөс буолар көҕүллээх, көҥү-хаҥы көспүт быһыылаах көйгөр ахан эмиийдээх күбэй хотун эбэккээ, Көҥкөйөн көттүм, хоргуйан куоттум, аччыктаан алдьанным, тоҥон тобуораары гынным, үлүйдэхпиэн эбэккээ Туорум курдук бытыктаах, тоҥсоххуйбут уҥуохтаах, токур мас торуоскалаах, томороонто сырайдаах тойон эбэһэккээ, туохтуур айылаах буолан үксэ дьүүлэ биллибэт үрүҥ-хара сүүрүккүтүн көрдөрбөттөй буоллугут, уҥа диэки уонча уолгут отой көмөлөспөт буолла, хаҥас диэки кыталык маҥан кыргыттаргыт кылбаччы кыттыбат буоллулар, сарсыҥҥыны сатаабат, өйүҥҥүнү өйдөөбөт, өйдөөх санааҕыт өһүллэхтээн хаалаайахтаатаҕай, оҕонньордоох эмээхсиэн, тоҕуонча толугурдаах тарбыйаҕым сааҕын тоҕулуччу күттүм, аҕыс уонча тааҕылаах убаһам сааҕын таһа сатаан кэбистим Көстүбэт уолаттарга күөнтээн күҥҥэ соло суох, адьарай уолаттар аараан аһылыкка тииспэккэ алдьаннахпыан ахан, уҥуоххут тинигэ остуолгут тобоҕун уурдугут дуо эбэккээ, иэдьэгэйим кэһиэҕин, үгүс солуур үрүмэтин өлүүр хабан бараммын үлэкэбэр тахсыахпыы, аҕала тардыы эбэккээ диэбит үһү Били эмээхсин аҕыс былас арыы мооҕой аһын арыйа баттаан баран, саманнык диэн сыыйан сыыппайан туойан барда дии доҕоор, хаһан даҕаны туох толкуйдаах буолаахтыаҥый дьүдьү балай үлэлээбитэ буолан үрүөхтүү сылдьыахтаатаҕын дии. Эдьиийин эрэйдээҕи уолуйбат улуу дьаарын тойон уола үс бастаах тимир өксөлгөн бухатыыр илдьэ баран кэмэ буруо болдьоҕо кэдиэ кэмэ үс ый хаалла. Күн бэҕэһээ буруо болдьох ылбыта тохсунньу тоҕус эргэтин киэһэ илдьэ барыам диэн эппитэ эбээт, ону санаан көрө-көрө аймах дьон бары даҕаны нохтолооҕо долгуйар хайҕалаах хамыйар өй-санаа өһүллэр күҥҥэ көдьүспүт буора булуугут. Көрдөр харахпын, көрдүгэс тииспин, көмөлүйдэр сүрэхпин күнү аайы көрүөхпүт суоҕа Ыый-һыйбыан, ноой-хоойбуон, ону санаан көрө-көрө, иитэр сүөһэй иннин санаабакка олорбут, төрөтөр оҕо кэтит кэнчээри кэскилин өйдүөбэккэ олорбут тоойуом бэҕэһээ киэһэ ити буспут эти астаабыт аһы аһыах санаа кэлбэт, айахтаах буолаҥҥын төһөнү аһахтаары гынаҕыҥ Итинтэн ылан сиэрий, ол гынан баран били эдьиийин эрэйдээххэ киирэҥҥин хаҥас хаппахчатыгар дьиэтигэр ону оҥороҥҥун аһылыгын аһатаҥҥын сонон сууйан тутан таҕыс, утутан тахсан бараҥҥын үрүҥ-хара сүүрүккүн көрдөҕө буолан көрүүй, киммит көрөөхтөөтүөҕэй диэн эҥилийэн туойан кэбистэ били эмээхсин. Уол били абырҕалын күөһүн анныгар күүтээччилии оҕуста хаһан да уоттамматаҕын өйдөммөккө да хаалла. Өр-өтөр гыммакка быһыылаах таһара көтүтэргэ дылы гынна, Харбыы-харбыы халыгыраата, хаалыырга дылы гынна, ытыһа-ытыһа ыйытарга дылы гынна, сотору диэнник суох гынан кэбистэ, хаарбах тыаһа хаҥкынаан барда, солуур тыаһа хоҥкунаан барда, уҥуох диэни ордорорго биллибэтэ. Хайа үйэтэ үйэттэн хатан кууран сылдьыбыта буоллар, салаан сытар баран лүҥ-бачча түҥнэри ууран кэбистэ. Уҥа диэки уонча уол киһи туран өгдөйөн көрөн бараннар: «Ыт уола ыттыаһыыр эбит дуу, куһаҕан киһи аһыыра, хобдоҕун куураһаҕын быһаҕын, били биһиги сиэхпит диэн буһарбыппыт, ыт ону ыт уола ыттыы аһаатаҕын көр эрэ, Бэйикэй уус, өлөр көхсүн өһөҕүттэн иэстэһиэхпит диэн баран сытан хаалбытыгар сытан хаалбыттар үһү, хаҥас диэки аҕыс кыталык курдук кыргыттар бэйэкэбит хара түөкүн билиги биһи сиэхпит диэхпитин туоҕар туоҕар куттан кэбистэҕэй, хантыгар хаалаатаҕай Дьөллөр төбөн оройуттан дьөлүтэ сынньан иэстэһиэхпит диэбиттэр үһү. Хаҥас диэки хаппахчылаах чулааҥҥа Ыстаҥалаан тиийэн, хата тимир хараҕатын төлөрүтэ охсон баран көтөн түстэ. Көтөн түһэн баран көрө түспүтэ хомоҕой уостаах, холбоон хойуһан сыаналыа суох кураанах этэ дэлэй тыллаах, илбээн, холбоон этиэ суох холобурдаах, салбан тыллаах сатараҕай уостаах, салҕаан самсаан этиэ суох кэпсииртэн кэрэ көрөртөн күтүр үчүгэй дьахтар киһи олорор эбит. Аҕыс атахтаах алтан араҥаска албанныы түһэн олорор эбит. Аҕыс былаас арыы моҕой аһын аҥаар өттүн алтан көмүс тарааҕынан тараанан иһэн ортотугар тириэрэн баран ууран кэбиспит. Били араҥаһыгар быардыы түһэн баран күнүһүн-түүнүн билбэккэ күүгэнэччи ытаан кэбиспит хараҕын уута Хараҥа чулаан иһигэр хара бадараан буолуор диэри халыйа сүүрбүт эбит. Илин өттүгэр түөрт муннуктаах төлүөр остуол төгүрүйэн чөмчөйөн көһүннэ. Хаһааҥҥыттан муспуттара буолуой, хаардаах бугул саҕа хара баһаам аһы чохчолоон кэбиспиттэр эбит. Били ас алын өттө ардаҕырар, үрүт өттө түүнүгэр эрэ эбит, түүнүгүрэн эрэр эбит. Кини киирбитин кэннэ били дьахтар арыый нуоҕай аһын арыйа тардынан кэбистэ, сырайдаах хараҕын сыаналаан көрдө, көмүгөйүн анныттан күөгэйэн күн күлүбүрдүү ойбутун кураанах сырайыттан саспатах күн сарайа саһара ойон тахсыбытыгар холобурдаах кэтэҕиттэн кэлтэйбэт ый килбэйэ ойон тахсыбытыгар холобурдаах уҥа илии дэһэн сырдыгар уолан киһи оһуор-оһуор дуон кураанах кураҥнаах хаҥас иэдэһин сырдыгар аҕыс кыыс дьахтар сүктэр синньэтин ситэриэх холобурдаах уу буобуратын оҥойон уорҕатын уус дьахтар умнуу кырыйбытын кураанах обуй толбо уостаах эбит, килэрэр килиэ көмүс тиистээх эбит. Хара кииһим хабалдьыйар уорҕатын халан уус дьахтар хайа кырыйан таһаарбытын курдук хара сурук хаастаах аныгылыы холоотоххо атыыр манньыат курдук арылхай харахтаах эбит, тыһы манньыат курдук тырыбыначчы көрөн олордо. Үүс бөҕөҕө үчүгэмсийбит киис бөҕөҕө киэргэммит Көрөөнөр көмүскэ көмүллүбүт айгырыыр алтаннаммыт дьахтар эбит, хараҕа саатан килбиҥнэттэ. Хаҥас уҥа диэки өттүгэр халты көрөн туран хасса халаана суох, дьоһуна туоххайа биллибэтэ, тойугун дуомун туойан барда. Эдьэккэйим барахсан этэ тылбын истиий, үөтэр тылбын өйдөөрүүй, үгүс киһи мунньустан үөрэкэбэт тииспэккэ өлөөхтөөрү гынным, абааһы аймах ааттаахха мунньустан аһара элбэх буоланнар астыырыкка тииспэккэ адьарайы гынным, элбэх киһи мунньустан иҥсэ-хоҥсо элбээтэ, иэдьэгэйбэр тииспэккэ идэйээхтээн эрэбин, көҥкөйөн көппөйөөрү гынным, хоргуйан куоттараары гынным, аччыктаан алдьанаары гынным. Эдьэккэйим барахсан итилиирэ аскыттан бэрсэ хайыы түһүөххэр хайдахтаатаҕым буолуой? Уҥуохтуурун тинигин, остуолугун тобоҕун сиэхэйдиэҕим диэммин киирээхтээтэхтээн турабын, аныгылыы кэлэммин, аныгылыыра кэлэммин аһылыгын тобоҕун иһиттэрин кэһиэҕин, сиэхэйдиэҕим бааратай Көстүбэтэй уола күрэтээри гыммыт адьарайдыыр аймаҕа айыылыыра сириттэн араараары гыммыт абаккатын көрүҥҥүтүй? Кириэстиирэ кэпсэтии Хомуруостай хоһоон кэнэҕэски үйэҕэ кэпсэл-махал гыныаҕын бэссээкэйдээн кулу эдьиийкээн диэбит. Билиниэххэ били дьахтар аалыы көмүс тииһин быыһыттан алтан хомус курдук аа-дьуо сыыйан сыппайан туойар киһи киирэн бардаҕа. Суой нойоон, хара хабаана харса хабаана суох хаптаҥалаан киирэн хаһан даҕаны айах атата, бэлэс бэтэтэ, күөлэй көҥкөтө буолан топпокко туруйан сырыттаҕына эн да эрэйдээҕи ким иилэ тардан аһатаахтыыр үһүө? Ыый-ыыйбыан, аай-аайбыан, хаһан аһыа диэннэр хаарыан аһы чохчолоон хааллардахтара буолуой, көстүбэт уолаттар күнүм сириттэн көтүтэн, абааһы уолаттар айыы сириттэн арааран аан хотун адырыһан анньаннар аай-аайбыан, аал уот кэскилиттэн араҕан эрэр аан дойду дьоллоох олоҕуттан туораан эрэр уйалаах оҕо устатыгар мунан эрэр муҥнаах буоллаҕым. Күрүөлээх сүөһү көдьүүһүттэн, күн урхан бииһиттэн көстөр өлүү сириттэн көстүбэт уолаттар көҥүлэ суох көтөҕөн илдьэ күннэрэ буолла. Ыый-ыйбыан, хоой-хоойбуон, үөһээҥҥи дойдуга үс хаттыгастаах өндөл маҥан халлаан үрүт өттүгэр үмүрүк куйаас тыыннаах үүт-таас үктэллээх өҥ салгын Далбахсылаах үөһээҥҥи дойдуга үгүс дьону үһүйэн төлкөлөөн түһэрээччи. Үрүҥ Айыы Тойон үлүгэрдээбит бэйэтэ дуо, ыый-ыйбыан, дылыгырыыр тыйыс хаан дьылҕатына дьылҕалаабыт муҥа дуо? Аан дойду иччитэ атаарҕаан айбыт буолуо дуо үөһээҥҥи дойдуга төрүүрү төлкөлөөччүнү Дьөһөгөй тойон баар дииллэр. Ол төккөлөөбүтэ буолуо дуо, ыый-ыйбыан, ааһыан буоллар ааһаары, сиэҥ буоллар сиэрий. Иһиттэрин-хомуостарын киэр уураттаан баран оннугун ороҥҥутун тутуһан көрөр эрэ, тутан көрөр утуйар эбиппиэн диэн хараҕыттан чаҕылыччы ытаан кээһэн олордо. Били уол харбыы-харбыы халаата ытык ытыһа ыйырарга дылы гынна, көрүөх талатыгар биирдэ мэлис гыннаран кэбистэ, соҕохторо суох гыннаран кэбистэ, талыгыр тулугур гынаары гыннаран баран хаҥас өттүгэр хамыйаҕынан кытыйатын ууран кэбистэ, үрүҥ хос үрүҥ үүс тириитэ олбоҕун хомуйан оҥордоҕун оҕордоҕо буола оҕуста, сылбаран маҥан сылгы тириитэ сыттыгын сыттыы оҕуста, кириэстээх киргиилээх киис тириитэ сардаҥалаах саһыл тириитэ сабыытын саба охсон биэрдэ, суодаҕас иэдэҕэс гынна, топпут киһи быһыытынан чолоҥхолоон баран чолоҥхолоон таҕыста били Били тахсан баран олорор улуу дойдуларын тула көрө турда. Арҕаа дьайыҥын диэки көрдөҕүнэ 80 аллар арыытын ааттаах өргүнньэҕэр алтан араҥаска олорор эбит. Үс бастаах тимир өксөлгөн бухатыыр үс күннүк сиртэн хара төлөн өрүкүйэн көстөр. Баай доҕор туоҕа буолар доҕоҥнук диэн чолоруйан тиийдэ көстүбэт бөҕө күөх далай уутун күөх холохойунан күтүр ураһа оҥостубуттар дьэллик эриэн тигиллибит эбит тигилийбит эбит Холлоҕос ала өҥнөөхтүк тутуллубут эбит, үс туйгун абааһы уола хоту-соҕуруу тахсаннар чупчуруйдахтарын аайы оҕус киэнэ улахана, биэ киэнэ бэрдэ, ат киэнэ ааттааҕа били ураһаларын иһигэр түһэллэр эбит кэлэн. Куруҥ тыа маһын кумалаан киирэннэр, кутаалаах кулуһуну оттон бараннар били сүөһүлэри түөрт атахтарыттан түүрэ тута-тута били Кулуһуннарын ортотугар быраҕаллар эбит, саха киһи кыдаматыгар дылы дьүһүннээх тимир үөрбэнэн батары анньан бараннар үөһээ диэки өрө уунан биэрэллэр эбит, били аҥаһыгар олордоҕуна ааһар былыты арыый анньан, үүнэр былыты үрдүгэр тиийэ сыһар эбит, босхо арыы тыа туораан олороҕун саҕа күтүр эбит, киһи оҕото киртийимиэх киһитэ эбит, саха оҕото саллымардыыр күтүрэ эбит. Били сүөһүнү батары анньан биэрдэхтэринэ, тэҥкэ тиити быһаҕаһынан курдук дэмнээх ытыһыгар дэгиэ-дугуо тыҥыраҕынан олордон ылан баран, бүтүн сүөһүнү икки эрэ төгүл ылан айаҕар уган угар эбит. Муоһа-туйаҕа диэн, иигэ-сааҕа диэн көйгөлөөн бырахпыта көстүбэтэ, билиҥиэхэ баран, били мэнээк элбэҕи бүтиэхтии турбута үһү. Улаатыгар-улаатыгар, үтүөкэйим оҕотоо, көлбөҕөрө-көлбөҕөрө күөндээрэҥҥин ньии, ардаҕыра-ардаҕыра аллайаҥҥын ньии, тордуоҕура-тордуоҕура тойбороҥҥун ньии, өҥҥө-токко төрүөбүт, үтүөкэлиир дьахтары, үрүҥ үөл куону ким толуу куҥнаабыта буолуо диэн, толору күҥнээбитэ буолуо диэн, дуумайдыырыҥ буолуо дуо, доҕоччукаам, Минньииригэ эрэйдээх иитэн харайан итиччэлиир гыммыта эбээт, ииктээбитэ эҥээрбэр, саахтаабыта саҕабар, эрбэхтиирим төбөтүгэр сэттикэтэ эргитэн, тоҕоноҕум токуругар тоҕуста токуруйдатан, ньилбэктэрбэр чичиэлэтэн, оллуктарбар уһатан, чэкэйдиирэ кыылларым чэчэгэйин сыатынан ньээкэйбэлээн лиҥкирпитим, кулааһайдыыр кыылым кулгаахтарын сыатынан уунуохтардаан улаатыннарбытым, бардыырга кыылым бастарыгын сыатынан маҥхаппытым эбээт, кэнэҕэстии күтүөккэ кэпсэлиҥи гыныахпын, тойуккулуур үйэҕэ хоһоон силик гыныахпын кытыйаҕа мииннэрдэ, кырбаһыннаах эттэрдэ бэрдэриэххэ күтүөккэ, күннүүр төһөччөлөөх буолуоҕай, элбэх киһи мунньустан, иэдьэгэйбиттэн матан, иэдэйбэлээн сылдьабын, харылыырым хамнаһа харайбытын хардатын онон биэрэн көрүөхүгэр хайдаҕый күтүөккэ, көннөйбөлөөн көтөөрү гынным, хоргуйбалаан куотаары гынным, аччык буолан алдьанным үтүө киһи уҥуоҕум үүттээх буолуо, бэрт киһи этиҥ сааһын саастаах буолуо, үүннээх ыҥыырдаах үтүө көрдөһүүбүн өһөрүмэ диэбитэ үһү. Онуоха били баҕайы үрүт үрдүгэр үс тутум кураҥнаах липпэ хаан көппөөҕүн тоҕо илгистэн кэбистэ, хоту соҕуруу өттүгэр холбоһон куучалаһан олорор хобдоҕойдорун түҥүрдэрин диэки күтүр улаханнык көрөттөөн кэбистэ, күөмэйин тыаһа Түҥдү уһааты күпсүйэр эрэр курдук күргүй күбүө саҥатын көстүбэт уола күчүттэрин күргүйдээн саҥарда: «Дойду тунуур тойон, сир тэҥиир ньэлбэр эмээхсин үөнү курдьаҕата сүгүн олордумаары гынна, иэдьэгэйдээх дьонноох, иҥсэлээх киһилээх эбиттэр, идэмэрдээх дьонноох, иҥсэлээх киһилээх эбиттэр, ылын нохолоор, Биир оҕуһу уллуктаан сототун кытта аҥаар диэки көтүрүөһүҥ, көҥү тардан биэриҥ диэбит үһү. Билиниэхэ биир абааһы уола бэрдэ буолбукка дылы бэгдэрийэн туран биир оҕуһу окумаллаах харытыттан тутан баран, түөһүттэн тирэнэн баран көҥү тардан ылбыта, оҥкумаллаах харыта эрэ сулбу ыстанан кэлбитэ. Туора быраҕан биэртэрин тук гына тутан ылла, тула килбэлэһэн барда, талан кирэн баран, тойуктаах буола турда: «Күтүөкэйим барахсан, үтүө киһи хотоорой, үгүс киһиэхэ үллэ бэрдэрбитэ, үчүгэйиэн, өлгөмүөн эрэ, топпотох тотуубун тоттум, баччакалыыр буолуохпар диэри, бүтүннүүрэ мүһэни бүтүннүүтүн бас билэн, аһаабаттай этим, астыммалаан абыранным, күтүөкэйим барахсан көлбөөрө Көлбөҕөрө-көлбөҕөрө күөкэйэҥҥин, ардаҕыра-ардаҕыра аллайаҥҥын ньии, Минньииригэ киһи туһааннаах чускуубун тускууругар иннигэр тосхойоору гынным, аналлардаах алгыспын алҕастаары гынным, түөстүүрүгүн Түөнэтин түһэрэбин, сүүстүүрүгүн сүгэтигэр, кэтэхтиирин кэрэҕэтигэр кээһэр күнүм буолла, үөтүм үөтүк өйдөө бэркэ сэрэн диэн баран, кэннинэн төттөрү сүүрэн баран, өрө тэйэ түстэ, өрө ыстанан баран окумаллаах харанан, били уҥуоҕунан быраҕан күлээриттэ, били бырахпыта үтүө киһи буолан кынчас гынан биэрбитигэр аһара быраҕан ыыппыта, билиниэхэ били баҕайы баҕайы уолун халты харбаан тутан хаалла, уол төттөрү ыстанан хаалла, били кэлин өттүттэн били баҕайы саманнык диэн саҥара хаалла: «Бай доҕор, бай доҕор, маҥан аллаах майгытын итэҕэй аллаах элэкиэн, дуйа-дуйа дуйакыа, аныгыскы буруйуҥ буоллун, төбөҕүнэн түөрт гыныам, бэйэҕин биэс гыныам, тыыҥҥын ылыам, тыҥыраххын хастыам, тыл бөҕөҕүн ыйытан чычыгыратыам эбээт нойоон, омук сирэ одурууннаах буолуо диэн Оһоллооботум ээ, оҕолоор, өһүк сирэ өһүргэстээх буолуо диэн өлөрбөтүм эбээт Аныгыскы өттүгэр сэрэнээт, сэрбэнээт этэ нойоон диэбитэ үһү, били кэлин өттүгэр төптөрү сүүрэн дьүгүлэйэн таҕыста, улуу дойдуларын хотугу өттүгэр тоҕус куодуйар куо тумул тоҕо үтэн киирбитин тумсугар хара Бадылҕан буруо тахсар эбит, били диэки тэбиинэн тиийбитэ Аҕыс абааһы кыыһа аргыстаах, тоҕус абааһы уола доҕордоох, күн диэки көрдөххө күнү бүөлээн күскэйбит, халлаан диэки көрдөххө халлааны хаххалаан хантайбыт Хайа аспыт иһин хаан тахсыа суох, ойо аспыт иһин уу тахсыа суох, күтэр обургу күүскэйэ сытар эбит, алларааҥҥы дойду ааттааҕа Алтан Сандал бухатыыр диэн аҥынан бохтон сытар эбит. Эмиэ хоту соҕуруу өттүттэн Чупчуруйан ылан кутаалаах кулуһуну оттон баран, хара күлүк абааһы уолаттара тойоннорун айаҕар туора быраҕан биэрэллэр эбит, билиҥҥини бары супту көрөн туран кэпсии тыына турда били уол Күтүөкэйим барахсан көмүстээхэй ымыы көбүөкэтэ буолбут, көҥдөй күөгү күөмэйим көбүөхтүүрүн күөрүүй, алтан сулар аарыга буолбут, алтан дьарык сыҥааҕым Атыҥныырын ааҕа истэ турар ээ, дойду тунус нойоон сис тэҥниир ньэлбэр эмээхсин көрдөр үтүө хараҕын көмөлүйдэ сүрэҕин, көтүрдэ тииһин ким толуу куҥнаабыта буолуо диигин, толору быччыҥнаабыта буолуо диэн дуумайдыыгын. Кэри-буру салгыннаах, кэҥсик муҥсук сыттаах, кэй тотуо быһыылаах, каччыгай аймахтарын киирэҥҥин, кэрээки дьоҥҥор ким килийбит үһү диэҥҥин кэпсэл тайыр гыныаҥый, миинниир аҕай киһи омук хааҥҥа бардаҕына, онуоха тииниктиэҕим, остуол уһугар олорсуоҕум диэммин хорудаҕа холуннаран Тэриэккэҕэ тэһииннэрэн киирдэҕи аһаппакка киис-үүс кэрэмэһинэн киэргэтэн итиччэлэрин гыммытым эбээт Аҕаларбар саахтаан, эҥэрдэрбэр ииктээн, иитэн итиччэ гыммыт Олум иһин күтүөккэ, кытыахтарга миинэ, кырбастаа эттэ Биэриэххэйгэр күтүөккэ хайдах да буолуоҕай, Түөрт үтүө Түөрт үтүө төлкөҕүн төлкөлүөм, халбарыйбат ханчыгы ханчылыам, тыйыс дьылҕаҕын дьылҕалыам, биэриэм диэбитэ үһү. Били да били баҕайы онуоха дойду тонуун Тойон, сир тэнис мэлбэт эмээхсин быта былыктаан сүгүн олордумаары гыннылар, кыргыттар кытаахха мииннэ биэриҥ, уолаттар ылыҥ нохолоор, биир оҕус оҥкубалаах харатын аҥаар өттүн көтүрү тардар биэриҥ, аска тииспэккэ аччыктаан буорайбыта буолуо диэбит, сэттэни сиэн баран ахсыһа аһаары гыммыкка дылы, абааһы уола аҥхай барар аҥаар харытыттан түөһүн кэһиититтэн сирэн көҥүл тардан ылла, биир сүөһүттэн сордоххо сотолоох харыта солбуостаан кэллэ, билиҥҥини биэрбиттэрин тарбыйах тириитэ сонун хонууга батарын билэн кэбистэ Хаҥас өттүн диэкиттэн сотун тириитэ сонноох, ытык тириитэ ыстааннаах, кэрэх тириитэ кэсиэттээх, үөтүллээх сылгы тириитэ үтүлүктээх, этитиилээх сылгы тириитэ этэрбэстээх. Атыыр ойуун кыаһаанын таҥнары туппут курдук тимир чылгыт баттахтаах, көрөртөн көрө сүөргү күүтүрдэр, аҕыс абааһы кыыһа күөсчүттэрэ күтүр улахан күрбэ таас кытаахтыыргар күтүр миини көтөхтөрдүлэр, билиҥҥини көтөҕө охсон ылла. Күтүр обургу күтүөтүн иннигэр мадьайа-мадьайа көтөҕөн тиийэн, били гына элит-дьэлиэт эгэлээх этэ турда: «Күтүөттүүрүм барахсан күүскэйбэлээн түһэҥҥин, күндээрдиҥҥин ньии, ардахтардаах да буоллар алаҥхай ньии, тордохтордоох ньурууҥ тустууруга иннигэр Дьоллордоох чуускуну туора кэһэн эрэбин, үтүө киһи барахсан уҥуохайын үүттээх эбит, үгүс киһи биэрбитэ үгүс хотун эбит, элбэх киһи биэрбитэ элбэх ас эбит Өҥҥө-токко төрөөбүт үтүө дьахтар Үрүҥ Үйэл Куо улаанныыра ньууругар умсарылыыр сытаҥҥын угуруохай уоһуҥ маҥан уунуохтааххын, сыллаһыахтаах сырайыҥ манан сымнаатын, таптаспалыах тараһаҥ манан чалҕарыйдын, кууһалыахай хонноҕуҥ манан сылайдын, күтүөкэйим обургу, кэтэхэйиҥ кэҕэтигэр кэскиллээхэй кэми кэпсэтэлээн быраҕар күннүүргүм буолла диэн баран кытахтаах миини сырайыгар саба ыһан кэбистэ. Үс илии түүнүктээх сырайын сулбу сиэн түстэ. Алта илии ардахтаах хара дьаарай тараһатын хастыы сиэн түстэ. Сэттэ сиринэн сииктээх дьэрэкээннээх тимир лэһэҥкэ таһаҕын дэлби сиэн түстэ. Үс сиринэн ойуллаах уһун дьураҕай Сэбин сулбу сиэн түспүтүттэн соһуйан тоҕус абааһытын уолуттан түөрдүн төбөлөрүн туруору туран кэбистэ. Аҕыс абааһытын кыыһыттан аҥаарын кураҥын айаҕар бырахпыта, били уол биирдэ мэлис соҕотох суох буолан хаалла. Били баҕайы көҥдөй уһааты күпсүйэр курдук күөмэйэ күллүгүрүүр эбит, хооҥку мурун тоҥсуйар курдук куолайын тыаһа куллурҕаан барда. Сарсыардааҥҥы дьыбарга салбаҥ дьахтар киһи сааҕы сабыта быраҕарын курдук, саҥатын дуораана сабыта кээһэн барда. Туруору анньан көрдөххө, тоҕус саһаан тахсыах кураҥнаах, хайа аспыт иһин хаан тахсыа суох, ойо аспыт иһин уу тахсыа суох, аҕыс кырыылаах алтан дьулаахыр киһи куойалаах маҥкы устатын куодьах-иэдьэх ыстаҥалаата. Татай табытай диибин даҕаны, туох дойду төбөтүнэн харахтаах, төрүөккэ түбэспэтэх төбөт халлаан уола түбэстэҕэй доҕонуй, кутаалаах уоттан куттанан, дьухха ууттан туттан сылдьыбыта эбитэй оҕолоноор. Дьэ татай эбит оҕолоор, мин обургуну уоттаах харахпын утаран, сытыы сымарҕан тылбын сынтаран, итиҥэйкээн эрээри эттэҕэ иччилээҕиэн, доҕоор, туойдаҕа дуруһуннааҕыан, итиигэ буһаран элбэх киһибин сиэтэн иэдээннэрбин таһаардаҕай. Дойдуларбар эрдэхпинэ толкуйдаахха ааҕыллар этим, сирбэр уорбар уоппар эрдэхпинэ сэнэх киһи этим. Омук сирэ одуруннаах буолуо диэн уобахайдаан кээһиэхпин ордордоҕум нойон. Өһүк сирэ өһүргэстээх буолуо диэн өлөрбөтүм эбээт, аныгыскы буруйуҥ буоллун. Үнүргүгэ диэри үчүгэйдиэ этибит, бэҕэһээҥҥи диэри бэттиэ этибит, онтуларбын убаастаан ордордум эбээт, диэтэҕэ үһү. Дьиппэ хаан дьиэлэригэр, ой хаан ордууларыгар көтөн түстэ били уол. Уҥа диэкиттэн уон улар маҥан уолаттар уруу аспытын аһаабытын диэннэр орой бөҕөтүн охсор идэлэннилэр. Хаҥас диэкиттэн аҕыс кырыалын кыргыттар өлөр көхсүҥ өһөҕүн үтүргэхтиир буоллулар. Өлөрөр кээйиилэригэр киллэрэр өлөр саҥатын таһаараллар. Кэлэн иһэн тэбэллэр, баран иһэн охсоллор, ааһан иһэн анньаллар, илиилээх бөҕө иһэҕэ буолла, атахтаах бөҕө адаҕата гыннылар. «Аанайдаахай абам эбит оҕолоор» диэтэ. Ох батыйа тыллаах, уһун кылаан алгыстаах, үс өлбөт куттаах, 80 ааһар адьынаттаах, 70 дьиэһийэр дьиибэлээх, урааҥхай адьына сиэнин устар ууну сомоҕолуу этэр урааҥхай уола буолаар диэн Үөһээҥҥи дойдуттан үлүгэрдэппитим, адьына хаан айбыта буолуохтаах этэ, диэн баран хаҥ хара тыаларыгар хаптарыйа сүүрэн таҕыста. Ол тахсан илин халлаан эҥиэтин диэки эргиччи көрөн туран тойук туойан барда. Аан дойдуга айыллар күммэр, үөһээ дойдуттан үөскээн үҥүлүйэн түһэрбэр, тыйыс хаан дьылҕалаабыта, киэҥ сиртэн кэмнээбиттэрэ, үрдүк халлаантан үлүгэрдээн түһэрбиттэрэ. Ол түһэрэр күннэригэр хааннаах сөбөлөөн олбохтоох, хардаҕас мас сыттыктаах, хара улар халдьаайылаах, эрдэҕэс улар эркээйилээх, эмис кыыл эркиннээх, көтөх кыыл күрдьүктээх, сыалаах кыыл сыттыктаах, ойдоох буур оонньуурдаах, уордаах кыыл отуулаах, уоттаах кыһыл саһыл уорҕата түһүлүктээх, Быалаах кэрэмэс кымньыылаах, хара саарба хаппардаах, кыһыл саһыл кыалыктаах, бөдөҥ өрүс бүтэйдээх, улахан өрүс оҕуруоттаах, кыра үрэх сыҥса кыраадалаах, дойдуну толору байбыт, сибиэтистэрэн үөскэппит, бардам тутуу, барыл кэскил, үөр атыырын өрө туппут саҕа, түүлээх моонньохтоох, дьүндьүйэ байанай аймаҕа истэ чэрэҥнээ, көрө чөрбөҥнөө. Урааҥхай адьына уолун күтүр кэп туонан эрэбин, алгыс алҕаан эрэбин. Бу дойдуга кэлэн дойду тунуур оҕонньор, сир тэниир эмээхсин окко баппат уолаттара, бэккэ тиийбэт мэник кыргыттара бэркэ таҕыстаатылар. Көстүбэт бииһин ууһа көҥүл босхо көрүлээн эрэр, адьарай бииһин ууһа ала чахчы аараабыт дойдута буолбут тойон эһээ. Торҕон бөрөҕүн туктаан ыыт, сырҕан эһэҕин ыттаан ыытаҥҥын киирэри киллэримэ, тахсары таһаарыма, барымныыры бары сиэтиннэр, сүөдэҥниири сүтэттэр. Таас туйахтаах таба туппатын диэн, чачыгырыыр тарбахтаах таба туппатын диэн, дэгиэ дугуу тыҥырахтаах дэлэйэн ылбатын диэн, тахтыйа таас табаҕайдаах таба харбаатын диэн таҥнары кыйдаан ыытыҥ. Этэр тылым иччилэннин, саҥарбат саҥам сата былыт буоллун, туойбут тойугум тоҕус үүтүгэр тураҕас күүгэс кыыс буолан быһа лоҥкунаан түстүн диэн туойан кэбиспитэ үһү. Инньэ диэн баран тиэрэ кэлэн түһэн, арыҥах мас анныгар утуйан хаалбыта үһү. Ол кэнниттэн сыарҕалаах от саҕа сырҕан эһэ киһини-сүөһүнү аҥаар кырыытыттан аһаан бардаҕа. Тахсары да таһаарбат, дьиэҕэ киирэри киллэрбэт, бөдөҥ сүөһүлэрин бүтэрэн барда, дьоһуннаах сүөһүлэрин чордоон барда. Куттаныы бөҕөнү куттананнар, кыбыстыы бөҕөнү кыбыстаннар, урукку кыһалҕабыт диэбиттэрэ, оннооҕор ордук кыһалҕаҕа киирдилэр. Күтүөтүгэр киирэн били торҕон тоҥус уола Тимир Өксөлгөн бухатыырга бычык бөҕө тыынанан, быһаҕас бөҕө көрөн, тыл быһаҕаһын тыллаһан, саҥа быһаҕаһын саҥара турбута: «Иэ, татай эчикийбин ньии, күтүөкээ, көрбөтөҕү көрдүм эбээт, билбэтэҕи биллим эбээт. Тугу билэн чочоллон олороҕун, ханы билэн ханталлан олороҕун? Оҕонньордоох эмээхсинтэн ыксал бөҕө ыҥырыкка суһал суорумдьуга тиэтэл илдьиккэ киирдим эбээт Уордаах эһэ одун хара тыаттан улахан куттал буолла, адьырҕа кыыл киирэн алдьархайы таһаарда. Үс дойду үрдүнэн үүрэн кээспит үрүҥ хара сүөһүтүн үлтү хампы сынньан эрэр дииллэр. Хагдаҥ от хадьымалын курдук хара хампа сүөһүтүн хабан эрэр үһү эбээт. Дьоһуннаахы дьонноруҥ толлугастаан сыталлар, отох-бутах дьонун онно-манна охтортоон эрэр дэһэллэр. Күтүөтүктүүр оҕобут күүстээххэ көрүҥнээх, сиилинэйгэ сибиэттээх, аллаах бөҕө атахтаах, быһый ахан быччыҥнаах, хоһуун эрэ хоннохтоох, устар далай уутун, сытыы сымна балыгын сырбах гынан куоттарбатах киһи ахан дэһэллэр. Кутуругар хоболоох, моонньугар моймордоох, мохсоҕол кыыл чулуутун үрдүк халлаан диэки үс саһаан көтүппэт диэннэр этэллэр эбээт. Күнүн аайы күтүөт оҕону соруйуллуо суоҕа, эргиччитин даҕаны этиллиэ суоҕа. Тутаахыйдыы охсон уордаах эһэ улайыгар олортун, уһун тириитин оҕоккобут бултаабыта диэн уура сылдьан көрүөхпүт, улахан сэһэн гыныахпыт диэн этээтин кытта били баҕайы иһиттим дуу, суох дуу диэбиттии көтөн күөрэйэн барда. Уорай халлаан үрдүн диэки өрө көтөн тахсан өҥөйөн көрө сылдьыбыта үһү. Сырҕана эһэ обургу буордаах сыгынах саҕа күтэр сүүрэрэ-көтөрө биллибэт, барара-кэлэрэ өйдөммөт буола сылдьар эбит. Били баҕайы көтөр түгэх туос саҕа түрбүү хара кутуругун түлүннэрбитинэн, дэгиэ дугуо тыҥыраҕын сарбаппытынан, анньыы курдук тумсун чорбоппутунан босхо мураан хайаны буордары-сыыстары булгу тыйан ылан, мээкэйдээбитин иһин мэличчи таба туттарбатах, үс күнүстээх түүнү мэлдьи сарыыр халлаан сардаҥата биллибэтэ, үүнэр күн өйдөммөтө, Аан дойдуну аҥхай оҥордо, улуу дойдуну уҥучах оҥордо. Эргэнэ хара тыаны эмэх курдук тутта, мэличчи таппатах үһү. Тыына кылгаан, тыҥата улаатан, алтан араҥаһыгар тахсан тумул тыа хаҕа туораан олордо. Били кэлин өттүттэн оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ тахса көттө били уол. Эмиэ бычык бөҕө тыынар, быһаҕас бөҕө саҥарар. Аана суох алдьархай, иитэ суох иэдээн олорбуппут Ча сытар ааппытыгар сыылаҥхайдаан буллулар, олорор аакка олохчохтоон кэлэннэр саатар уордаах эһэ кэлэн киһи бөҕөнү кэмдьийдэ, хаарыан бэйэлээх сүүрэн-көтөн кэбиспит сүөһүлэрим эрэйдээҕи сүтэрэн эрэр.